Kita nonton video hantu seram dulu yuk. Terlihat dua pemuda sedang berjalan di tengah malam. Mereka tidak tahu kalau ada yang sedang mengintai. Hai bro, kalau ada hantu, kamu takut enggak? Enggak lah. Mana hantunya? Biar gua tendang. Berani lo? Beranilah. Sejurus kemudian. Nah kan bro, hantu, lari. Ah, penakut lu. Gua tendang nih, mampus lu hantu. Mau main-main ya sama gua? Lu kira gua takut? Kerasa nggak tendangan gua? Hahaha. Hah, bangun lagi dia. Lari. Ha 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 ha